Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Йагӏвсыз ахваша Абаза жвлара адкӏылара ръофис апны йджьащахъву анйаракӏ акӏвшатӏ. Ауи анйара йалаз йгьи уыста йлырхыз хӏсюжет швабанардыруаштӏ. Акультура ауысла запш нархаразлагьи абаза уагӏа йанакӏвызлакӏгьи хӏатгараква бзин, йалкӏгӏата йцӏыхъвахауа азаман. Ауи гвы арымткӏва йгьгӏанымхатӏ Къарча-Черкес Республика акультурала аминистерства анхагӏвчва, йаргьи ауи акӏвын йзынархаз Абаза жвлара адкӏылара апны йакӏвшаз айззара. Культурала аминистр Агрба Зураб абаза жвлара уысква зырцауа хӏуагӏа дрынйатӏ йгьи йгӏайыргвыгъатӏ ари анархарала йылшауала абазаква дшырцхърагӏуш. Очень важно, что абазинская культура, вот, например, театр «Инжич», который стал одним из 20 лучших народных коллективов во всей России, получил признание в Москве на федеральном уровне, грант в 2 миллиона. Это доказательство того, что культура наша на высочайшем уровне, просто нужно ей помогать, давать развиваться. И мы вот такую смелость на себя берём, молодые кадры в это дело включать, выбирать. Такие обновления ждут во всех направлениях нашу культуру. Мы взвешенно это делаем, никаких резких движений не делали, обдумывали. Ну, вы, конечно, нам дадите оценку, я думаю, в ближайшее время оцените работу театра, скажете, не ошиблись ли мы. Но особо времени раскачиваться у нас нет. Нам надо набирать обороты. Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванч Омар швабыжта анйарала дразхатӏ. Уахьчӏва абар министр культуры Агрба Зураб дхӏызгӏайтӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ, анйара йакӏвшатӏ. Хӏызгӏайыз ауысква йашӏыспхьадзара йстахъын. Зураб йхӏватӏ, амш, культура амш ауагӏахъа рымш йырчпушта, ауи ахъазла хӏалачважвапӏ, йхӏватӏ. Ауи апш День культуры зырхӏвауа йакӏвшитӏ, йгьи сквшпхьадзара Алашара рчпитӏ, хӏаргьи хӏрыцӏагылитӏ. Бзита, пшдзата йанакӏвызлакӏгьи йцитӏ ауи. Ауи акӏвпӏта, ауи йапшта ужвыгьи йырчпузтын закӏы, йатахъума йгьатахъымма, момкӏва ауи ацынхъвыла датша апхъа уарад «Песня года» хӏва хӏыбызшвала бзидздзата йаъан проект. Ауи йахӏыршӏыцпх хӏва йасхӏван, йауаштӏ, ауигьи бзипӏ йхӏватӏ. Хӏазхъвыцпӏта йхӏзычпузтын, абар ужвы йхӏватӏ, студия шӏыцгьи гӏакъыртӏуаштӏ, оборудованиегьи бзи йызлуштӏ. Хӏазхъвыцпӏ, кара хӏзычпузтын, сара ауаса йспхьадзитӏ, ауи «Песня года» зырхӏвауа хӏыбызшвала йахӏыршӏыцхта йхӏзычпузтын, швабыж уыс бзи йызлуштӏ. Абар ауарадква руысква гӏаурахын, Умар, Агача Мухӏарби уарадыжвта щарда гӏащаквйыргылхтӏ, ауи гӏащаквижьхтӏ, ауи Сабакына йапшта. Ауат ауарадквагьи ауи студия апны йанцӏалара йауаштӏ гьакӏвма? Щта, ауи швабыжта Аллахӏ дизыразхатӏ, йщаквйыргылтӏ ауарадква, йаницӏузтын, йара йашӏыз анимцӏуш, щта, хӏйыхӏвапӏта, йаргьи йтахъыпӏ йаницӏаныс, астудия апны хӏрачважвапӏта йанихӏырцӏапӏ. Ауи акӏвпӏта ауи студия йзгӏандырша. Ауи акӏвымкӏвагьи датша хӏыбызшвала уарад йызхӏвуш, ауатгьи абар сара йгӏасархӏватӏ, момкӏва хӏорганизация йалакву йгӏарархӏватӏта, хӏрачважвапӏта йанхӏырцӏапӏ. Абар Меремкъвыл Абидин дазцӏгӏатӏ Албыргӏан апны ДК дыргылыз, анхагӏвчваква уысла азцӏгӏара йыман. Ауигьи джьауап йайхӏвтӏ, йитӏ. Ужвыгьи анйара йшхӏымазлуш хӏгӏайыргвыгъатӏ Зураб. Ужвыгьи дхӏызгӏайуаштӏ, йатахъхузтын хӏа хӏйызцапӏ. Ауаса хӏацынхауата, ауагӏа рыхъазла уыс бзикӏ йхӏзычпауата хӏгӏайыргвыгъатӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ. Аминистр Агрба Зураб анйара гвгӏанагарата йгӏайыланацӏаз хӏанйазцӏгӏа йджьауапхаз ари акӏвпӏ. Ну, отрадно видеть, что мы моментально нашли взаимопонимание с представителями абазинского народа, потому что вопрос сохранения культуры и так каждым из народов нашей республики поднимается остро. Абазины большую работу здесь проводят сами, есть и свой фестиваль. Но то, что предлагаем мы, это, наверное, такой новый формат сотрудничества государства и общественности, конкретно в данном случае общественных организаций абазинского народа. И в ближайшее время мы определим даты, место проведения. Я думаю, что уже летом этого года яркий праздник абазинской культуры будет в Карачаево-Черкесии заметным событием. Лиза Урдж, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Январь ажв йайсуа гӏалагата хӏреспублика апхьартаква абгата рынхараква джвыквырцӏахтӏ. Аочна апхьараква рагӏан асабиква рдырраква рахӏа йшагъьу гӏалызкӏгӏауа Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апхьарта арыпхьагӏвчва асабиква апхьарта ргӏахъынхӏвыхра швабыжта йайгвыргъьитӏ. Абар хӏайгвыргъьитӏ чвгьата, 11 январь каникул амщтахьла хӏгӏатыцӏхын апхьагӏвчваквагьи арыпхьагӏвчваквагьи щардагӏвы цӏуата дистанционное обучение йаквчӏван. Ауи ахъаз хӏайгвыргъьитӏ зымгӏвагьи, дара ацӏайква чвгьата йайгвыргъьитӏ, йауа ухӏварыквын йалалхтӏ, йабабитӏ, йайчважвитӏ, рыцӏа йайгвыргъьитӏ. Арыла хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ, учебный процесс баргвыпӏ, дистанционнала уынханысгьи шабжта йшбаргву йгӏахӏгвынгӏвытӏ арыпхьагӏвчваквагьи ахвыцквагьи. Ауи ахъаз ужвы Роспотребнадзор йшихӏваз апш хъатата хӏымгӏвайсуазтын, хӏайгвыргъьитӏ, йныкъвыгӏгуштӏ йгӏахӏархӏвыз нормаква, йауа ухӏварыквын йгьыртахъым ацӏайквагьи учителяквагьи гӏахъынхӏвыхныс дистанционное обучение ззырхӏвауа. Йбаргвыпӏ хӏа хӏахъазлагьи, йауа ухӏварыквын пщгӏвы, хгӏвы зму тгӏачва апны йрымапӏта, пещ закӏы-закӏ йанургӏалра атахъыпӏ, закӏы-закӏ техникагьи йанургӏалра атахъыпӏта, ауи апш возможность йызмамгьи щардагӏвыпӏ тгӏачваква. Арыла щымта-пхьадзагьи йангӏайуа ацӏайква режим зырхӏвауа соблюдать йхӏчпитӏ, временной режим зырхӏвауа. Начальный классква тӏакӏв рыцӏа позднота йгӏайитӏ, 9 часов утра, а старший классква йшаъаз апшта 8:30 йгӏадгылитӏ ашкол. Ауаса рыцӏа йщаквхӏкӏныс йхӏгвыгъапӏ ари йызугӏаджвыквылызгьи, Аллахӏ йбзирала, ужвы акыт апны аджв-гӏвыджь йчмазагӏвыта, йара ауи хӏызтагылыз хӏтагылунцара йщаквхӏырчӏвазшва йгӏбитӏ, ауигьи хӏайгвыргъьитӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апхьарта арайон архъьарата апхьартаква зымгӏва рапшта Роспотребнадзор ащаквыргылараква йшдырхъйуш йащтата йадыргалитӏ рынхараква. Роспотребнадзор йшгӏахӏайхӏвыз апш хъатата йадыгӏгалтӏ ашкол апны термометр акӏвызтынгьи, кварц акӏвызтынгьи, рециркулятор акӏвызтынгьи йыгӏвнахӏыргылитӏ, йакӏвыгӏгашитӏ акабинетква сахӏат пхьадзарала йыгӏвнагылунцара, ауаса йхӏхчитӏ ацӏайквагьи арыпхьагӏвчваквагьи. Астоловая йыгӏвнагылапӏ йызщуа, бактерияква йызщуа, вирусква йызщуа лампагьи постоянно график йкӏныхӏапӏта, ауи графикла йадыркӏуамцара ацӏайква йангӏвнам, ауаса йдрыцкьитӏ воздух йыгӏвнагылу столовая апныгьи. Хуна Фатима, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Январь а 25 Татьяна йлымшта йщаквгылапӏ, датшата йухӏвушызтын астудентква рымш. Ауи рлъапӏара атурых асквш 1755 агӏан йгӏаджвыквылтӏ. Йашвхӏаусыгӏвахазгьи Россия ауацӏала йапхъахауата Москва къала апны йгӏахъыртӏыс йхӏаракӏу апхьарта акӏвпӏ. Араъа йгӏашӏарышвта хӏызту азамандза ари амш хӏкъральла студентта йаъу зымгӏва йдырлъапӏитӏ, йапшым анйараква акӏвдыршитӏ. Хӏабакь Умар йыхьыз нкъвызгауа апедагогика колледж астудентква рапхьара январь а 11 йджвыквырцӏахтӏ. Астудентра лъахъан йызладжьащахъву рхъвыцраквала тшхӏацагӏвыршитӏ ари аколледж йгӏвбахауа акурс апхьагӏвчва Айсан Радими Лагӏвычв Инни. Са схъатала апхьартагьи бзи збун, ауаса аколледж апны рыцӏа йгӏамдыруа шӏыцраква, хӏынцӏра зыдахӏхӏвалуаш апрофессия йазынарху йапшым адырраква хӏгвындыргӏвитӏ, йхӏдырбитӏ. Ауи гӏалцӏла са аколледж рыцӏа йсымаджьащахъвапӏ. Бара щта, Инна? Шваргьи ауаса швызбитӏ, аколледж рахӏа шӏыцра щарда гӏахдыртӏ, ашколгьи йгӏахӏыдыргалуан, ауаса ужвы рахӏа йхътӏыта йгӏахӏыдыргалитӏ зымгӏва. Аколледж апны йара йалкӏгӏата бзи йыжвбауа предметква кӏара швымма? Са абаза бызшва рыцӏа гӏалсхитӏ, хӏапхъалагьи сгвы йшту абаза бызшвала сарыпхьагӏвта сцарныс, хӏгӏвахъа мачӏу абызшва зымрыдзуа уагӏа срылазарныс стахъыпӏ. Бара щта, Инна? Саргьи ауаса йызбитӏ, ауаса зымгӏва предметква джьащахъвапӏ, кӏара удырдыритӏ зымгӏва предметквагьи. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа пхара 10 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 5 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла йбгъалуаштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Январь 27 Россия ауацӏала Ленинград анамыцаква тырцата йгӏадырхвитхищтара амш дыртлапӏитӏ. Ари амш йадахӏвуата Псыжв кыт абиблиотека нхагӏвчва асабиква рыхъазла ахъацӏара йазынархаз асахӏат адыргалтӏ. Абашта айсра ду агӏан Ленинград йбзазуз ауагӏа джьабагӏарата йырбаз уыла йгӏацӏаужьырнысгьи баргвыпӏ. Хвы рыквуымцӏушта йгьаъам 200 мшкӏы руацӏала агъа йхъазымкӏва амлагьи ахьтагьи йапшӏагылата айгӏайра йазгӏайыз Ленинград къала абзазагӏвчва. Арат зымгӏва ахъацӏара йазынархаз асахӏат апны дгӏаквчважватӏ абиблиотека сквш щарда йынхауа Гвана Эльза. Ленинград амш ща 27-го акӏвпӏта йгӏамдзаскӏва ашкол сцитӏта ацӏайква йрасхӏвитӏ. Даргьи йгӏайлитӏ читательква йгӏашылгуаз. Ауат зымгӏва араъа абиблиотека йапхьитӏ йгӏайуамца. Ари мероприятие хӏчпуштӏ Ленинград швгӏай, йрасхӏвитӏта йгӏайззитӏ, щардагӏвгьи гӏайлитӏ, об 30 закӏ йангӏайуаз. Ари азын «Блокадный Ленинград» хӏва урок мужества хӏчпатӏ ауаъа. Йаъан 25 человек гӏвнан. Ауат Ленинград аблокада шакӏвшаз, рыцхӏагӏарата йырбаз, гӏазабта йырбаз зымгӏва ауат йрасхӏван. Ауат йрымаджьащахъвадзата йаздзыргӏвуан йрасхӏваз шабгугьи. Ахъацӏара йазынархуа асахӏатква анакӏвдыршауа амшква ракӏвымкӏва абиблиотека ауагӏа зынгьи йгьагхум. Акыт абзазагӏвчва джьащахъвара ду азрымата абиблиотека ангӏандыршаз азаман йгӏашӏарышвта араъа йынхаз йгьи йынхаркӏвауа ауагӏа рбзирала йгӏащаквхаз атурыхкви ахабаркви йрыпхьитӏ. Ари выставка йыхвынгылуа книга шабгу хӏкыт йгӏаквчважвитӏ, книга йыхвынгылуа шабгу хӏкыт йгӏаквчважвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апапкаква хӏчпитӏ. Ари апапкаква гӏасахвпӏта, абар, «Мой аул, моя судьба», политика, государственная муниципальная служба, «Мой аул, моя судьба», работники, ну, средства массовой информации йынхаквауа, аспорт, абар Афганистан, абарыгьи Афганистан йайскваз шабгу хӏкыт ачкӏвынчваква ркартквагьи кӏытта, даргьи гӏарыквчважвауата, рбиографияква гӏаквчважвауата абари апапка чкӏвынгьи йыхвынгылапӏ. Абиблиотека дугьи хвыцгьи йрымаджьащахъвахуш астендква аныргӏалтӏ. Ауат азджьакӏ абашта айсра ду йазынархапӏ, азджьакӏ абазаква хӏтурых, акыт абзазара атурых, йара абиблиотека, датшагьи. Апхьагӏвчва рахӏа йрымагӏальамату йгьи йхъазкъьалуа акнигаква араъа йчӏвата йзапхьитӏ, йа мшквакӏла рпны йрызнахвитӏ. Аджьба Кьанжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Унапӏы ззычпу йгьи бзи йубауа ауыс ухвит замангьи алаугитӏ, упсгьи тшаурыпщитӏ. Хӏреспублика ауацӏала Росстат сквш щарда унашва хъазцӏауата йынхаз Уаз Ращид тшпсщара пенсия данцаз йгӏайыдахӏвуаз амшӏы атырсара ауыс рахӏа цӏолата дадынхалуа далагатӏ. 2 сквша цӏитӏ Уаз Ращид тшпсщара пенсия дцищтара. Анхара зынгьи йачвагӏымщуз Ращид рпынгьи уыста дчӏвазларныс гьйымтахъхатӏ. Ауи йхвит заман злайгуш, йымаджьащахъвазлуш нхаракӏ тшадикӏылырныс ймурадхатӏ. Йхакв йдууым амшӏычпарта тып анйыргӏалын, псайспамцара аунагӏва йысабапхуш йа йтахъхуш йапшым апкъыгӏваква рчпара джвыквицӏатӏ. Псщара сквшква санырзынадза дасузлагьи ауи амщтахь йчпушта сазхъвыцуаза, азаджв датша нхартакӏ гӏайауитӏ, сйалыздыргӏа абри апш, са сапш датша нхараквакӏгьи зджьакӏы тшартитӏ. Саргьи сазхъвыцтӏ ачӏвыйа йсчпуш. Ателевизор йщти ачарти рбжьара убжьаныкъвауа, ауи тшпщарата йгьауам. закӏы уадынхалырквын, закӏы уазхъвыцырквын, сйалыздыргӏа, абари ауи уыскӏ уанхънахрагӏан азгӏвадара ахъазгьи рыцӏа йайгъьпӏ. Абари ауатква срызхъвыцын, рыцӏа сыздынхалырныс, йгӏасыублырныс рыцӏа ймайрайа, рыцӏа йсзычпуша хӏва саназхъвыц амшӏы чпара акӏвын. Зынгьи сгьаланымхатӏ, ауи апш ачӏвагӏа зынгьи йгьсымамызтӏ. Салагатӏ, станокквакӏ схвгӏатӏ, йсзаквтахъуз, зджьакӏ счйын, зджьакӏ схвгӏакватӏ. Ауасамца сынхауа салагатӏ. Амшӏычпагӏв суратгӏврагьи Аида хӏва даъазлара шатахъу заджвгьи йыхъазла йгьшӏыцрам. Ауи йчпуш апкъыгӏва шаъазлуш йыла йангӏацӏыжьра амщтахьла ашвъабгъьа апны йаницӏахра атахъыпӏ. Ари йащтагӏайуата амшӏычпагӏв йлыхьыз асуратла амшӏы абари йыжвбауа астанокла йтйырсумцара йтахъу атурасы йтайыргылитӏ. Ари токарный станок. Амшӏы уадынхалитӏ, амшӏы йанхъынхӏвагӏан уадынхалырныс майрахитӏ. Ари амшӏы ауи ахъазла йазырчпатӏ, йхъыннархӏвитӏ, къыгаквала уадынхалитӏ, йутахъу сурат гӏалущтитӏ. Ари апш станок саланхауижьтара сквшыкӏ цӏгӏвацатӏ. Ауыгьи мшгӏадза сгьаланхум, сыздынхалуа датшагьи йщардапӏта, ари йахъазымкӏва ахьари астанокквалагьи сынхитӏ. Зынзамызагьи саланхитӏ. Ари астанок гӏауахвырквын ари щарда гьцӏуам, йсхвгӏуижьтара квщымызкӏва умахъыцӏитӏ. Уахьчӏвала Уаз Ращид рквпшыралагьи рчпащалагьи йапшымкӏва пкъыгӏва къомкӏ йчпахьатӏ. Ауаса ауат руазакӏгьи йунагӏва йгьгӏагӏвнымхатӏ, ауагӏа согӏата йрылайшатӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква Лейлон атрылхӏыргитӏ. Ужвы хӏтелебара «Ахьапщ» фонд йгӏалху «Абазашта ауагӏаква» зхьзу анатра швапшы. Хъвлапны 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны швапшырныс швылшуштӏ хӏпрограммаква «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» йгьи «Алитература апхьыцква».